Gede-gede dah ikannya. Ayah udah beli makanannya nih. Makanan bebek, mau kasih makan bebek ah. Ini makanan bebeknya. Ntar ya, ayah buka dulu ya. Bantuin dia buka. Iya deh bang, bantuin bukain ya bang ya. Nah, gini benar. Kita kasihin dah. Wih, nyop nyop nyop, no. Nyam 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 nyam. Ayo bang, kasih lagi bang. Mau ngasih makan bebek. Nah, ayah mau kasih makan ya temen-temen ya. Bagaimana ya dia lihat Jamila ya. Ntar, tunggu ya. Ini dia nih teman-teman makanannya nih. No. Ayo dah, kita kasih makan dah. Wurr. Nyop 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 nyop. Iya loh, pada rebutan no, rebutan no, rebutan kan. Pada rebutan kan? Pada rebutan. Ayo, sini mau dikasih makan juga. Sini dah, ayo kasihin lagi dah. Lihat loh. Jamila sekarang. Iya bang, ayo kasihin dah. Jatuh. Oh iya jatuh noh. Oh, Iya. Iya. Lah pada kabur. Iya. Nah, makan dah. Dikerubutin bebek nih ayah nih. Nah, pada makan dah, makan dah, makan dah. Makan dah, makan dah, makan dah. Makan aja dah. Ada yang gede juga teman-teman, lihat tuh. Wow. Ikan koi, ikan koi. Ih, kasih makan lagi dah. Ah. Kasih makan lagi dah. Ayo kasih makan lagi dah. Ah, lihat lah. Nah, teman-teman, bagaimana? Seru kan? Kita kasih makan bebek kami ikannya. Yang suka video ini jangan lupa pada like ya teman-teman. Ame komennya juga. Nah, yang belum subscribe, subscribe dah channel Kalif The Explorer. Sampai jumpa di video berikutnya ya teman-teman.